Hello, good evening. Sob manu ke welcome kuri ase. Aji rati laga khobor janai di ase. Tengnoupal District Manipur laga Deputy Commissioner District Magistrate pra prohibition order under section 144 Code of Criminal Procedure 1973 tu hoile impose kurishe koi ase. Order te koishe ki manu khan bahar te free ba bera bole laga tu hoile restriction kuri dishe koishe. Khobor te koishe ki January 14, 2024 te curfew relaxation order kura tu hoile general public khan ke essential items khan, dawai hobi, kha loa hobi, etu khan kini bole dishe koi ase. Etia tu hoile Tengnoupal District jurisdiction laga area te manu laga life aro property khan ke disturbance aro khatara hobole ase koishe. Etu karne curfew relaxation tu hoile cancel kuri dishe aro pura Tengnoupal District area tu hoile aji date 16, 12 AM pra lui kena total curfew te thakibo koishe. Etu laga order te government agency khan kun law and order te involve kuri kena ase, etu khan ke tu hoile apply nohobo koi kena janaishe. Social media te flight laga passenger khan pra airport laga tarmac etu flight khan rukha laga etu rasta te bohi kena bhat khan kha laga social media te pura viral hoi kena ase koishe. Etu laga opor te Ministry of Civil Aviation khan pra Indigo aro Mumbai airport khan ke show cause notice tu issue kurishe koi ase. Ministry khan pra duita party ke etu laga hadsa opor te explanation dibole laga janaishe koi ase. Jodi tai khan laga jawab tu hoile thik time te aha nai koishe koile tu authority laga opor te action tu lobo koishe. Etu tu financial penalty bi thakibo koi kena ministry pra warn kurishe. May 15, 2019 te Guwahati Central Shopping Mall laga osor te grenade blast kura ke 12 jon manu muri jaishe. Etu laga hat tu hoile accused manu ekjon Indra Mohan Boro ase koi kena tai ke Unlawful Activity Prevention Act laga under te tai jail te rakhi thakishe koishe. Guwahati High Court pra accused manu ke bail tu hoile grant kurishe koi ase. Guwahati High Court bench laga justice pra koishe ki accused manu Indra Mohan Boro laga khilaf te evidence dia tu hoile tai Guwahati grenade blast laga case te involve hua laga tu eku nidikhi koishe. Hoile bi Guwahati High Court bench pra koishe ki accused manu tu hoile banned organization laga member ase niki koi kena tai khan pra eneka janai dishe. Assam Police laga STF khan pra Monday din te ban kuri dia Communist Party of India Maoist laga senior functionary ke Guwahati, Assam pra arrest kurishe koishe. Khobor pa laga hisab te Assam Police laga STF khan pra Guwahati ISBT te ekjon manu Amit Rudin Ahmed 54 sal ke arrest kurishe koishe. Aro STF police station te accused laga khilaf te case register kurishe aro Maoist leader ke court te aji Tuesday din te dekhabole ase koi kena janaishe. Manipur Police khan pra People Revolutionary Party of Kangleipak laga charjun cadres ke arrest kurishe koishe aro tai khan laga hat pra arms, ammunition, demand letter aro 22,000 bi recover kuribole parishe koina police khan pra Tuesday din te janaishe. Arrest aro seize kura tu hoile Imphal West District te past 24 hours te alag alag jaga pra kurishe koishe. Manipur Police khan ke Imphal West District te general public laga aro dukan malik khan laga cadres khan pra poisa extortion kuri ase koi kena khobor laga hisab te police khan jaga te jai kena bisara time te duijon cadres ke arrest kurishe koishe. Aro taijon ke huda hudi kuri kena taijon laga information laga hisab te aro duijon manu extortion kuri thakia pra arrest kurishe koi kena khobor te janai dishe. Tai khan laga hat pra ekta 32 pistol, magazine milai kena aro four live round aro 22,000 poisa aro demand letter bi seize kuribole parishe koina police khan pra janaishe. Moreh Town, Tengnoupal District, Manipur te Monday din te Manipur Police laga special commando khan pra Moreh College laga osor te duijon individual khan ke arrest kurishe koishe. Tai khan laga hat pra arms, ammunition aro explosive bi seize kurishe koishe. Police khan pra khobor dia laga hisab te police laga gari te duita individual pra bunduk marishe koishe. Etu laga hisab te police khan pra retaliate kuri kena taijon ke arrest kurishe koishe. Arrest kura manu laga naam tu hoile Philip Kongsai aro Hemgok Lal koi kena janibole parishe. Tai khan laga hat pra ekta pistol, duita live rounds of ammunition, Chinese hand grenade aro AK laga 10 live round aro 10 detonator recover kurishe koishe. Khobor laga hisab te koa ase ki Philip Kongsai tu hoile October 31, 2023 te Moreh Sub Divisional Police Officer ke sniper ba mari dia laga prime suspect ase koishe. Tai jun ke arrest kuri lua karne tai jun laga supporters khan ba Moreh Police Station ke storm kuri bole attempt kurishe koishe. Security force khan pra piche te mob khan ke force cholai kena tai khan ke khedai dishe koi kena janaishe. Aji rati laga khobor te iman take thakibo. Jodi kunba manu notun sai thakile morom pra subscribe kuribi, like aru share kuri dibi koina request kuri di ase. So manu ke